ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ኢና መጺና ዘለና። Det är broder Saladin med broder Sem. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ዝብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ንመዓልትና ብሉጽ ዝገብር ብሉጽ ናይ እግዚኣብሔር ጥበብ ንካፈለሉ ፕሮግራም እዩ። Det här är programmet som gör att vår dag liknar underbart tack vare det visheten som kommer från Guds ord. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ኣብ ግዜ መከራ ጸልዩ እምበር ኣይትጨነቑ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är: I prövningens tid, be och oroa er inte. መጽሓፍ ቅዱስ ያዕቆብ ምዕራፍ 5 ጥቕሲ 13 I Jakobsbrevet kapitel 5, vers 13. ከምዚ ይብል፣ ኣብ ማእከልኩም ሓሳረ መከራ ዝጸግብ ኣሎ ይጸሊ፣ ሕጉስ ዶ ኣሎ ይዘምር። Det står så här: Får någon av er lida ska han be, är någon glad ska han sjunga lovsång. ርኢኹም፣ ኣብ ማእከልኩም ሓሳረ መከራ ዝጸግብ ኣሎ ዶ ይብከ ይንባዕ ይጨነቕ ኣይብልን እዩ። För det står inte: Får någon av er lida, gråt och sörj. Det står inte så. ምኽንያቱ የሱስ ክርስቶስ ሓደ ካባኻትኩም ተጨኒቑ ኣብ ርእሲ ቁመቱ ሓንቲ እመት ድውስኽ የለን እዩ ድብል። Det är därför Jesus sa: Om någon av er bekymrar er och oroar sig så kan den inte ens göra ett hårstrå i ert hår. ማለት ኣብ ግዜ መከራኻ፣ ኣብ ግዜ መከራኺ ምጭናቕ፣ ምንባዕ ወይ ምባል ካብ እግዚኣብሔር መፍትሒ ትረኽብሉ መንገዲ ኣይኮነን። Så i din tid där du lider, att du gråter och sörjer och är besviken, det löser inte eller det gör inte att Gud svarar på din bön. ምኽንያቱ መጽሓፍ ቅዱስ ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ እዩ ዝብል። Och det är för att Guds ord säger: Oroa er inte på något sätt. ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ምስጋናን ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ እዩ ዝብል። Det står: Vad än ni behöver, be och kom med tacksamhet, men oroa er inte för något. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ ግዜ ጭንቀት፣ ኣብ ግዜ መከራ፣ ኣብ ግዜ ትሓልፍዎም ፈተናታት ናይ ህይወት ብጸሎት ደኣ ሰዓርዎ እምበረይ ብጭንቀትን ብንብዓትን ኣብኡ ይትረኸቡ። Så i allt det ni går igenom i livet, prövningens tid, i svåra stunder där ni lider, be istället och besegra situationen med bön, men oroa er inte, sörj inte i den situationen, fastna inte där. ምኽንያቱ መልሲ ናይቲ ኩነታት ጸሎትና እዩ። Och det är för att svaret till de omständigheter, det är vår bön. መከራ ኣብ ህይወትኩም ብዝወሰኸ መጠን ንስኹም ድማ ጸሎትኩም ወስኹ። Så med det mått er prövning ökas, öka er bön också. መከራ ኣብ ህይወትና ብዝበዝሐ መጠን ንሕና ድማ ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ምንብርካኽና ይብዛሕ። Så när tiden av prövningen ökas i våra liv, låt vår knäböjning inför Gud öka också. ማለት ኣብ ህይወት ሓደ ግዜ ጽልምት ዝብለሉ ግዜ፣ መከራ ዝመጸሉ ግዜ፣ ጸላኢ ንፋስ ንህይወትና ዝሰደሉ ግዜታት ኣሎ እዩ። Det finns stunder i våra liv när prövningar blir väldigt mycket, när fienden skickar sin vind emot oss. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 13 Det är därför i Efesierbrevet kapitel 6, vers 13. ስለዚ በታ እክይቲ መዓልቲ ምቅዋም ምእንቲ ክትክእሉ ምስ ኣስለጥኩም እውን ደው ክትብሉስ ብዘሎ ኣጽዋር ኣምላኽ ኣልዕሉ እዩ ድብል። Det står: Ta därför på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot det på den onda dagen och stå upprätta när ni fullgjort allt. ማለት እዛ እክይቲ መዓልቲ ዝብላ ዘሎ ኣብ ህይወትና ጸላኢ ብፍሉይ ዕላማን ብፍሉይ ፕላንን ንዓና ንምጉዳእ ንዓና ንምጭናቕ ፕላን ኣውጺኡ ኣሊሙ ዝመጸሉ ግዜታት ኣሎ። Så den här onda dagen som vi beskriver så här, det är den dagen där den fienden har planerat och gjort stora planer för att strida emot dig i en specifik händelse i ditt liv. Och det finns sådana där dagar. ንፋሳት ኣዝዩ ብህይወትና ዝበዝሐሉ ግዜታት ኣሎ እዩ። Det är sådana där stunder där det bara blåser fullt håll mot våra liv. ስለዚ በታ መዓልቲ እቲኣስ በቃ ነቲ ናይ ጸልማት ኣጀንዳ ፍሕሶ ምቅዋም መታን ክትክእሉ። Så för att kunna strida emot den dagen och kunna hålla er, stå emot den. ብዘሎ ኣጽዋር ኣምላኽ ኣልዕሉ እዩ ድብል። Det står: Ta därför på er hela Guds vapenutrustning. ብኸዩ ተጨነቑ ኣይኮነን ዝብል። Det står inte gråt och sörj och var stressade. የሱስ ክርስቶስ ካብ ህይወቱ ንመሃር። Låt oss lära oss av Jesus Kristus. እታ ናይ ጸልማት ግዜ ኣብ ህይወቱ ምስ ኣኸለት När den där svåra dagen kom i hans liv. መጽሓፍ ቅዱስ ከም ዝብል ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 22 ጥቕሲ 40። Så när vi går till Lukas evangeliet kapitel 22, vers 40. ኣብታ ስፍራ ምስ በጽሐ ኸኣ ናብ ፈተና ከይትኣትዉ ጸልዩ በሎም። ንሱ ኸኣ ካባታቶም ዳርባ እምኒ ዝኣክል ርሒቑ ተንበርኪኹ ይጽሊ ነበረ። Det står i vers 40: När han kom till platsen sade han till dem: Be att ni inte kommer i frestelse. Och han drog sig undan från dem ungefär en stenkast och föll på knä och bad. ኢየሱስ ክርስቶስ እታ ናይ መጨረሻ ናይ ፈተና ከባድ ሰዓት ኣብ ህይወቱ ከም ድመጸት ምስ ፈለጠ፣ När Jesus insåg den svåraste stunden i hans liv när den kom, ፈተና ይመጾ ከም ዘሎ ምስ ፈለጠ፣ när han förstod att det håller på att komma prövning emot hans liv, መታን ኣብቲ ፈተና ከይወሓጥ ከይተርፍ፣ ነገር ግን ነቲ ፈተና ስዒርዎ ንኽወጽእ ትኽ ኢሉ ናብቲ ናይ ጸሎት ስፍራ ይኸይዱ። För att inte bli uppäten av de prövning som kommer och inte stanna kvar och sörja där, så gick han direkt till det där han kan besegra den här prövningen. ንሕና ድማ ከም ጎይታ ንኹን። Så låt oss bli som vår Herre. ፈተናታት ክንርኢ ከለና ናብ ናይ ጸሎት ስፍራና ንእቶ። Så när vi ser prövningen emot oss, låt oss springa till vår bönekammare. ምኽንያቱ ናይ ዓወት ቦታና ንሱ እዩ። För vår segerplats är vår kammare. ንሃዋርያት ድማ ከምኡ ኢልዎም፣ ኣብ ፈተና ንኸይትኣትዉስ ጸልዩን ንቕሑን ኢልዎም። Och det var därför han sa till sina apostlar, för att ni inte ska komma i frestelse, be och var vakna. ፈተና ኣብ ህይወትካ ክመጸካን ኣብ ፈተና ክትኣቱን በበይኑ እዩ። Att få frestelse och att gå in i din frestelse är två olika saker. ናይ ጸሎት ሰባት ፈተና ይመጾም እዩ፣ ኣብ ፈተና ግን ኣይኣትዉን እዮም። De som är bönemänniskor, de kan få frestelse mot sig, men de fastnar inte i frestelsen. ማለት ኣብቲ ፈተና ኣይወሓጡን እዮም። Så de blir inte uppätna av det prövning som kommer emot dem. ናይ ጸሎት ህይወት ዘይብሎም ዝጭነቑ ሰባት ግን ፈተና ይመጾም ጥራሕ ደይኮነ ኣብቲ ፈተና ይወሓጡ እዮም። Men de som inte har böneliv, det är inte bara endast att de får prövning emot sig, utan de fastnar i det prövningen. ምኽንያቱ ንምንታይ ኢና ክንጽሊ ዘድልየና ኣብ ግዜ ፈተና? Varför behöver vi be i prövningens tid? ሉቃስ ምዕራፍ 22 ጥቕሲ 43። I samma kapitel, Lukas evangeliet 22, vers 43. ዝበርትዖ መልኣኽ ካብ ሰማይ ተረኣዮ ይብል። Det står: Då visade sig en ängel från himlen för honom och gav honom i kraft. ርኢኹም፣ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብቲ ናይ ፈተና ሰዓትን እዋንን ምስ ተንበርከኸ፣ ነቲ መጺእዎ ዘሎ ፈተና ልዕሊኡ ዘውጽእ ዘበርትዖ መልኣኽ ተራእዮ። Så i de stunden när Jesus Kristus knäböjde sig i hans svåra stund och när han bad, så kom det en ängel som gav honom kraft, som kunde ta ut honom utöver de situation han befann sig i. እዚ ማለት ኣብ ግዜ ፈተና ኣዚና ናይ ጸሎት ሰባት እንድሕር ኮይና፣ ካብ ፈተናና ንላዕሊ ንሕና ኢና ንብርትዕ። Så om vi är människor av bön, så i vår svåra stund så kommer vi få kraft som är starkare än det prövning vi går igenom. ብሓቂ እቲ ካብ ኣብ ዓለም ዘሎ ኣባና ዘሎ ይበልጽ ዝብል ቃል ኣብ ህይወትና ንርእዮ። Då börjar vi se det versen där det står: Den som är i oss är större än den som är i världen. ብኸቢድ ኩነታት ትሓልፉ ኣለኹም። Så om ni går igenom svåra prövningar, ብሓዳርኩም ንፋሳት በርቲዕኩም ኣሎ። I er äktenskap har det blivit mycket prövning. ናይ ጥዕና ጸገም የጋጥመኩም ኣሎ። Börjar ni möta många sjukdomar i era kropp? ናይ ኢኮኖሚ ሽግር የጋጥመኩም ኣሎ። Har ni ekonomiska kriser? ከይትጭነቑ። Var inte oroliga. ጸልዩ። Be. ሻሎም። Guds frid.